מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף מ"ח עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. די גמרא גייט געברענגט א מחלוקת צווישן רבה מיט רב חסדא, זאג איך דעם געדאנק פון הואיל. קען איך נוצן הואיל צו זאגן פאר א מענטש, קוק, דו האסט געטון א עוולה, האסט געטון א זאך, נאר הואיל וויבאלד ווען די מצב וואלט געווען אנדערשט, אויב אזוי וואלסטו עס געמעגט מאכן, און ממילא קען איך דיך פטר'ן. לאמיר עס אביסל בעסער מסביר זיין מיט א משל. א מענטש איז געגאנגען באקן מיום טוב לחול, ער האט זיך צוגעגרייט אויף יום טוב א זאך וואס דאס גייט ער עסן נאך יום טוב, הייסט ער געקאכט מיום טוב לחול. איז דאס איז קלאר אז מען טאר נישט טון אזא זאך, נאר די שאלה איז באקומט מען מלקות אויף דעם, צו באקומט מען נישט קיין מלקות אויף דעם. איז רבה האט געהאלטן, איך זאג נישט הואיל, רבה זאגט אז איך זאג הואיל, פשט איז אז ווען איך זאג הואיל, זאג איך אז דו האסט למעשה געקאכט מיום טוב ליום טוב, פארוואס? ווייל אויב וואלט ווען יעצט געווען געסט דא, וואלסטו דאך גענומען די זאך וואס דו האסט געקאכט, וואלסט עס געגעבן פאר דיינע געסט, און ממילא קומט אויס, וואס דו האסט געקאכט האסט נישט געקאכט מיום טוב לחול, נאר דו האסט געקאכט מיום טוב ליום טוב, און ממילא אז דו קאכסט א זאך מיום טוב ליום טוב, קיין מלקות קען איך דיר נישט געבן, הגם דיין מחשבה איז געווען טאקע אז דו ווילסט קאכן מיום טוב לחול, אבער למעשה קען איך זאגן הואיל, איך קען זאגן וואלסטו ווען דא געהאט געסט וואלסטו דאך זיי דאס געגעבן, אויב אזוי קומט אויס דו האסט געקאכט מיום טוב ליום טוב. רב חסדא האט געזאגט ניין, מען זאגט נישט הואיל, הואיל איז נישט קיין זאך וואס מען זאגט, און ממילא אז דו ביסט געגאנגען קאכן, אז דו ביסט געגאנגען באקן מיום טוב לחול, האסטו טאקע געבאקן אדער האסטו טאקע געקאכט א זאך פון איין קדושה אויף חול, און ממילא אויב אזוי באקומסטו מלקות דערפאר. איז די גמרא געפרעגט א קשיא, געקומען אביי און פרעגט אביי אויף רבה, זאגט אים אזוי, דו רבה זאגסט דאך אז מען זאגט דעם געדאנק פון הואיל, ממילא פרעג איך דיר א קשיא. אונז האבן געהאט א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז אז א מענטש וואס נעמט גיד הנשה, ער קאכט עס צוזאמען מיט מילך, און שפעטער גייט ער עס עסן און ס'איז יום טוב. אויף דעם האט די ברייתא געזאגט ביסט עובר פינף לאווים און ס'קומט צו דיר פינף מאל מלקות. האט מען געפרעגט, לכאורה די פיפטע איז געווען דערפון איז געווען הבערה, דאס וואס דו האסט געמאכט א פייער, אויף דעם אליינס באקומסטו אויכעט מלקות. לכאורה, פרעגט די, פרעגט אביי צו רבה, די חלק פון הבערה, פון דעם חלק אז דו זאלסט באקומען מלקות אויף דעם דו האסט געמאכט א פייער, לכאורה, אויף דעם דארפסטו נישט באקומען קיין מלקות, ווייל איך קען דאך זאגן הואיל, לשיטתך רבה קען איך דאך זאגן, הואיל וויבאלד איך גיי שפעטער נוצן דעם פייער פאר א זאך וואס איך מעג קאכן אויף יום טוב, פאר א זאך וואס איך וויל עסן אויף יום טוב, אויב אזוי מהיכי תיתי פאר די חלק פון הבערה פארן אנצינדן א פייער באקומסטו מלקות. ממילא זאגט אביי צו רבה לכאורה וואס דו האסט געזאגט אז מען זאגט דעם געדאנק פון הואיל שטימט נישט. איז זאגט רבה ווייסט וואס ביסט גערעכט, הבערה איז טאקע נישט א זאך פון די פינף לאווים און איך קען נישט אינקלודן הבערה אין דעם, ווייל למעשה אויף הבערה קען איך זאגן הואיל. נאר וואס, מוז מען זאגן די פיפטע לאו איז, וויבאלד דו נוצט עצי מוקצה, ער נוצט העלצער וואס זענען פון מוקצה, און ממילא אז דו נוצט דיך מיט מוקצה, אויב אזוי ביסטו עובר אויף דעם, און ער ברענגט א פסוק, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק והיה ביום השישי והכינו את אשר יביאו, און שפעטער נאך א פסוק וואס דא זעט מען די אזהרה ולא תעשה כל מלאכה, און ממילא זאגט ער, אז דו גייסט דיך נוצן מיט א זאך, עצי מוקצה, אויב אזוי פאר דעם באקומסטו מלקות, און דאס איז דיין פיפטע לאו דו האסט עובר געווען, און ממילא פאר דעם באקומסטו יעצט די פינף לאווים, און ממילא באקומסטו פינף מאל מלקות. דאס הייסט, אז רבה האט געטייטשט, דעם געדאנק פון מוקצה, זיך משתמש זיין במוקצה איז א דאורייתא'דיגע איסור, אז ס'איז א דאורייתא אויב אזוי פארשטיי איך וואס דו באקומסט מלקות. מיט דעם לאמיר אנהייבן די גמרא די לעצטע פינף שורות דף מ"ז עמוד ב'. אמר ליה, זאגט אים אביי ווייטער, איין מינוט, והא את הוא דאמרת, דו רבה ביסט דאך געווען וואס האט אונז איבערגעזאגט אזא זאך, אז בעו מיניה מרב חסדא, דו האסט דערציילט אז דו האסט געהאט געפרעגט מרב חסדא, ואמרי לה בעו מיניה מרב הונא, אנדערע זאגן דו האסט געפרעגט צו רב הונא, ער זאגט אים אזוי, וואס איז געווען די שאלה? הביא שה מעפר ושחטו תמיד ביום טוב, מהו? מען האט געברענגט א שה, א שעפעלע האט מען געברענגט פון דרויסן, עס האט געפאשעט דארט אינדרויסן, עס הייסט פלעגט כמעט קיינער נישט אריין קומען, מילא איז בעצם געווען א זאך וואס האט א מענטש האט זיך מקצה געווען דערפון, די שעפעלעך בלייבן דארט, מען ברענגט זיי נישט אריין סתם אזוי אין שטאט אריין, האט מען גענומען א שעפעלע פון דארטן, מען האט עס געברענגט אלס קרבן תמיד אויף יום טוב. איז די שאלה יעצט, איז דאס א גוטע קרבן, אדער זאג איך ניין, למעשה איז דאס זיך גענוצט מיט א מוקצה'דיגע זאך, און ממילא איז דאס א פראבלעם. ואת אמרת לן, האסט דו רבה אונז געזאגט, אז אמרו לי עלה, מען האט מיר געענטפערט אויף דעם אזוי, מען האט געברענגט א פסוק אין יחזקאל, אין יחזקאל שטייט א פסוק, ושה אחת מן הצאן מן המאתים ממשקה ישראל, דארט רעדט מען לגבי ווען ס'וועט זיין די בנין בית המקדש נאכאמאל, וואס וועט זיין די חנוכת הבית, און ממילא רעדט מען דארטן. זאגט ער אזוי, טייטשט ער דעם פסוק דארטן, און פון דעם פסוק לערן איך ארויס אז איך וויל מקדיש זיין א קרבן, איך וויל מקדיש זיין א בהמה וואס מען זאל קענען נוצן פאר א קרבן, וואס קען איך געבן, וועלכע סארט בהמה קען איך געבן? איז טייטש איך אויס דעם פסוק אזוי, שה לערן איך ארויס פון דעם ולא הבכור, איך קען נישט געבן א בכור, שה מיינט סיי א זכר אדער סיי א נקבה, אז דו ווילסט געבן א בכור און דאס זאל זיין א קרבן, פשט א בכור קען דאך נאר זיין א זכר, און ממילא קען עס נישט זיין קיין בכור. אחת, פון דעם ווארט אחת לערן איך ארויס, ולא מעשר, ס'מעג נישט זיין פון מעשר, ס'מוז זיין איינס, און ס'קען נישט זיין איינס וואס מ'האט ארויסגענומען פון צען, ממילא ס'מוז זיין סתם איינס, קען עס נישט זיין פון מעשר. מן הצאן, פון דעם וואס עס שטייט מן הצאן, לערן איך ארויס ולא הפלגס, אז וואס אז טאמער דו האסט א שעפעלע וואס האלט אין די דרייצענטע חודש, פשט ס'איז נאכנישט קיין איל, ס'איז נאכנישט ס'איז מער נישט קיין שעפעלע, ממילא דאס איז אט די סטעידזש קען איך עס נישט ברענגען פאר א קרבן. גייט דער פסוק ווייטער, און דער פסוק רעדט יעצט פון נסכים. מן המאתים, ממותר שתי מאות שנשתיירו בבור, אז דו האסט געהאט א וויין וואס דו ווילסט געבן פאר די מזבח, נאר וואס ס'האט זיך אויסגעמישט מיט אנדערע זאכן, מוזטו מאכן זיכער אז 200 מאל, לאמיר זאגן ס'איז ערלה, אז דו האסט 200 מאל אקעגן דעם ערלה וואס האט זיך דא איינגעמישט, אז דו האסט נאך אין דעם בור. מכאן לערלה שבטלה במאתים, פון דא לערן איך ארויס אז ערלה, ס'איז א שטיקל אסמכתא, אז ערלה איז זיך מתבטל במאתים. די לעצטע ווארט, ממשקה ישראל, מן המותר לישראל, דו קענסט נאר נעמען א זאך וואס איז מותר לישראל. מכאן אמרו אין מביאין נסכים מן הטבל, מען קען נישט ברענגען נסכים מן הטבל. ער זאגט אים ווייטער, יכול, כ'וואלט קען מיינען לא יביא מן המוקצה, אפשר וואלט איך געמיינט אז איך האב די אלע קרייטעריעס דאס קען איך נישט ברענגען, אפשר א בהמה וואס באלאנגט צו מוקצה, דאס הייסט א מוקצה'דיגע בהמה קען איך אויך נישט ברענגען פאר א קרבן. אמרת אויף דעם זאג איך דיר ניין, מה טבל מיוחד שאיסור גופו גרם לו, קוק אן טבל, וואס איז די פראבלעם ביי טבל, ס'איסור גופו גרם לו, די וויין, די שה האט אין זיך א פראבלעם אז ס'איז טבל, נישט די שה, די וויין האט אין זיך א פראבלעם אז ס'איז טבל, און ממילא וויבאלד ס'איז טבל, קומט אויס אז די וויין קען איך קיינמאל נישט טרינקען, ביז מ'נעמט נישט תרומות און מעשרות דערפון, איז דא א איסור אויפן וויין אליינס, ס'איז איסור גופו, ס'איז א איסור אין זיך אליינס. און ממילא אף כל שאיסור גופו גרם לו, יעדע זאך וואס איך קען נישט נוצן פאר א קרבן, מוז זיין אז ס'דא א איסור גופו אין דעם זאך אליינס. יצא מוקצה שאין איסור גופו גרם לו, אלא איסור דבר אחר גרם לו. עס נעמען מוקצה אויפן אנדערע זייט, מוקצה איז נישט פשט איז למשל די שה, נישט די שה האט א פראבלעם אין זיך, נאר וואס די שה איז בעצם א כשר שה אלעס איז פיין, נאר וואס, גראדע האב איך זיך מקצה געווען פון דעם שה, איך האב נישט געטראכט פון דעם שה, און היינט איז שבת, און מילא די פאקט אז היינט איז שבת אדער יום טוב, דעם שבת אדער דעם יום טוב מאכט מיר א פראבלעם מיט דעם שה, אבער דער שה פאר זיך אליינס איז בסדר. און ממילא אויב אזוי זאג איך וויבאלד וויבאלד ס'איז נישט קיין איסור גופו, נאר ס'איז איסור אחר גורם לו, אויב אזוי קוק איך דאס אן אז לגבי א קרבן איז דאס נישט קיין פראבלעם, און ממילא אזוי האט ער געהאט פארענטפערט זיין שאלה. דאס הייסט ער האט געהאט א שאלה. איך האב דא א שה וואס איך האב מיך מקצה געווען, מען האט עס געברענגט פאר א תמיד איז עס אקעי צו נישט, זאגט אים יא, ווייל די מוקצה איז נישט קיין פראבלעם אינעם שה, נאר מוקצה איז א פראבלעם צופעליג היינט איז יום טוב, היינט איז שבת, און ממילא וויבאלד די פראבלעם איז פון דבר אחר פון א צווייטן פלאץ, אויב אזוי לגבי קרבן איז דאס נישט קיין פראבלעם, און די קרבן וואס מען האט געברענגט איז בסדר. פירט אויס אביי, זאגט אביי, עד כאן, ביז יעצט איז געווען די ווערטער וואס רבה האט געזאגט, עס פירט אויס אביי און זאגט אביי צו רבה קוק אהער, ואי אמרת איסור מוקצה דאורייתא, לשיטתך רבה, וואס דו זאגסט דאך ביז יעצט, אז איסור מוקצה איז א דאורייתא'דיגע לעוול, אזוי ווי דו האסט געברענגט צוויי פסוקים, אויב אזוי פרעג איך דיך, מה לי איסור גופו, מה לי איסור דבר אחר, וואס גייט דיך אן, צו די איסור איז איסור גופו, איסור דבר אחר, דו האסט דא א בהמה וואס זי איז מוקצה, און איך בין עובר אויף א לאו אז איך גיי זי ברענגען, און איך גיי עס אנרירן, איך גיי האנדלן מיט דעם, זאל איך עס מעגן גיין ברענגען פאר א קרבן? זאל איך עס מעגן עובר זיין דאורייתא צו גיין ברענגען מיין קרבן תמיד? בשלמא זאג איך אז מוקצה איז נאר א דרבנן'דיגע פראבלעם, מילא קען זיך אן עצה געבן דערמיט, אבער דו זאגסט אז ס'איז א דאורייתא'דיגע פראבלעם, וואס הייבסטו אן צו רעדן, איסור גופו, איסור דבר אחר, וואס פאר שייכות האט דאס? דאס איז די ערשטע קשיא וואס אביי פרעגט אויף רבה. ועוד, און נאך א קשיא וועל איך דיר פרעגן, והא אתו דאמרת, דו רבה ביסט דאך געווען דער וואס האט געזאגט אז חילוק מלאכות לשבת, א מענטש וואס טוט איין פעולה און מיט די איין פעולה טוט ער צוויי מלאכות, לגבי שבת באקומסטו צוויי מאל מלקות, דו האסט געמאכט צוויי מלאכות, הגם דו האסט נאר געטון איין פעולה, אבער האסט געטון צוויי מלאכות באקומסטו צוויי מאל מלקות. אבער ואין חילוק מלאכות ליום טוב, אבער לגבי יום טוב זאג איך דאס נישט. יום טוב זאג איך דו האסט געמאכט איין פעולה, וואס איין פעולה האט געמאכט דו זאלסט עובר זיין אויף צוויי מלאכות, באקומסטו נאר איינמאל מלקות. און ממילא פרעגט ער אים אהער, קוק הער, אונז האבן דא געהאט א ליסט, האבן מיר געהאט פון פינף זאכן, פינף מאל דו באקומסט מלקות. די ערשטע דערפון איז געווען, די פאקט אז דו גייסט קאכן א זאך אויף יום טוב וואס שלא לצורך אוכל נפש, דאס הייסט גיד הנשה, דו הייסט דאך נישט אוכל נפש. די פיפטע, די לעצטע איז געווען, די פאקט וואס דו האסט גענוצט יעצט, און דו ווילסט זאגן, מען רעדט דא אז מען האט גענוצט עצי מוקצה. קומט דאך אויס, דו האסט געטון איין פעולה, דו ביסט געגאנגען דא קאכן, און מיט איין פעולה האסטו עובר געווען סיי דעם חלק פון בישול, און סיי דעם מוקצה חלק. איז זאגסטו מיר אז יעדע איינער באקום איך א עקסטער מלקות? לכאורה לפי דיך דארף איך דאך נאר באקומען איינמאל מלקות פאר ביידע, ווייל דו האסט געזאגט לגבי יום טוב אז איך טו איין פעולה און איך טו צוויי מלאכות באקום איך נאר איינמאל מלקות, אויב אזוי לכאורה אויף די ליסט וואלט נאר געדארפט זיין פיר מאל מלקות און נישט פינף מאל מלקות, און ממילא לכאורה לפי דיך שטימט די גאנצע ברייתא נישט. אלא מאי, מוז מען לכאורה צוריק זאגן, אז וואס? אז מען רעדט דא פון הבערה, די פיפטע חלק איז הבערה, אז די פיפטע חלק איז הבערה, אויב אזוי האב איך ווייטער מיין פראבלעם, הבערה איז ווייטער נישט קיין זאך וואס איך קען באקומען מלקות דערויף, ווייל לכאורה אויף הבערה קען איך זאגן הואיל, אלא מאי מען זאגט נישט הואיל, אויב אזוי האב איך ווייטער א קשיא אויף דיך. און ממילא זאגט ער אבער ניין, אלא אפיק הבערה, מען דארף ארויסנעמען הבערה, ועייל עצי אשירה. ווייסט וואס, הבערה דאס איז טאקע דאס איז נישט קיין זאך וואס מען קען לאזן דארטן, נאר ועייל עצי אשירה, מען דארף אריינלייגן דארטן אז דער מענטש האט זיך גענוצט מיט עצי אשירה, האט זיך גענוצט מיט העלצער וואס באלאנגן צו עבודה זרה, און ממילא אז דו האסט דיך גענוצט מיט אזא סארט זאך, איז עס א צווייטע סארט לאו, עס האט גארנישט מיט בישול, איך קען נישט זאגן הואיל דערמיט, און וועגן דעם פארשטיי איך פארוואס דו באקומסט פינף מאל מלקות. ואזהרתיה מהכא, ווי זעה איך די אזהרה אויף דעם? ווייל אין פסוק שטייט ולא ידבק בידך מאומה מן החרם, שטייט דארטן לגבי ווען מען האט ארויסגענומען פון די שטעט דארטן, שטייט דארטן אז מען זאל גארנישט נעמען פון דארטן, און ממילא די ווארט דארטן איז די חרם, און ס'שטייט דארטן חרם מיינט דאך בעצם עבודה זרה, און ממילא זעה איך פון דארטן אז ס'איז דא א איסור דו קענסט נישט גיין נוצן זאכן פון עבודה זרה. און ממילא דאס זאל זיין די פיפטע לאו וואס מ'איז עובר דא. איז אמר ליה רב אחא בריה דרבא לאביי זאגט ער אים אבער איין מינוט, ונלכי נמי משום ולא תביא תועבה אל ביתך, וואס זאגסטו מיר פון דארטן אז דארטן האב איך א לאו געטראפן, זאג איך איין מינוט, אז איך גיי נוצן דא די עצי אשירה, אויב אזוי איז דא א צווייטע לאו וואס דו דארפסט צולייגן צו דעם, וועלכע לאו? פון ולא תביא תועבה אל ביתך, און ממילא קומט דאך אויס אז דו ווילסט נוצן עצי אשירה פאר דיין פיפטע לאו, אויב אזוי דארפסטו זאגן באקומסט צוויי מאל מלקות אויף עצי אשירה, איינמאל וואס ס'שטייט לא ידבק בידך מאומה מן החרם, און איינמאל פאר דעם וואס דו האסט ביי דיך אריינגעברענגט עבודה זרה. און ממילא קומט דאך אויס בעצם אז דו האסט זיבן אז דו האסט זעקס לאווין, און ממילא ווייטער שטימט נישט די ברייתא. אלא זאגט די גמרא אפיק הבערה, הבערה דארף מען זיכער ארויסנעמען, אבער ועייל עצי הקדש, וואס דו קענסט אריינלייגן אין דעם איז עצי הקדש, כ'האב העלצער פון הקדש וואס זיי זענען נישט געמאכט געווארן צו פארברענען, און דו ביסט יעצט געגאנגען און דו האסט עס יא פארברענט, ממילא אויב אזוי אויף דעם באקומסטו מלקות, און דאס איז דיין פיפטע לאו. ואזהרתיה מהכא, און פון ווי ווייס איך אז דו באקומסט דארטן מלקות? ווייל ס'שטייט אין פסוק ואשריהם תשרפון באש, דארטן לגבי עבודה זרה זאלסטו וויסן ואשריהם תשרפון באש, אבער ביי די אייבערשטער לא תעשו כן לה' אלקיכם, און ממילא טארסט נישט נעמען סתם א זאך וואס באלאנגט צו קודש און גיין פארברענען. יעצט מעילה איז דא אסאך תירוצים פארוואס מען איז נישט עובר מעילה, לאמיר זאגן ווייל ער האט נישט קיין הנאה פון דעם אליינס, און ממילא זאג איך אז וואס? אז אויף די חלק פון אשריהם תשרפון באש דאס ביסטו יא עובר, אז דו ביסט עובר דאס אויב אזוי פארשטיי איך, האב איך יעצט פינף לאווים, און ממילא זאגט רבה ווייטער איך האלט זיך ביי מיינס, זאלסטו וויסן אז איך זאג ס'איז דא פינף לאווים, און ס'איז דא טאקע דריי לאווים וואס זיי זענען אויפן חלק פון מבשל זיין, און צוויי וואס זענען אויפן עסן, אזוי האט מען שוין פריער געזאגט, נאר וואס, דא באקום איך, און איך האלט זיך ווייטער ביי מיינס, זאגט רבה, איך האלט טאקע, מען קען זאגן דעם געדאנק פון הואיל, און ממילא זאג איך ווייטער, איך האלט, אייביג בכל התורה קען איך זאגן דעם געדאנק פון הואיל, מה שאין כן רב חסדא זאגט ניין, הואיל איז נישט קיין זאך וואס מען קען זאגן. איי האסט מיר געפרעגט פון דער ברייתא, דער תירוץ איז פון דא קען איך נישט רעדן, ווייל דא קען איך נישט זאגן דעם געדאנק פון הואיל. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רמי בר חמא, זאגט רמי בר חמא, הא דרב חסדא ורבה, מחלוקת דרבי אליעזר ורבי יהושע היא די מחלוקת וואס איך האב דא צווישן רב חסדא מיט רבה, צו איך זאג יא הואיל, צו איך זאג נישט הואיל, לכאורה דאס איז די זעלבע מחלוקת וואס רבי אליעזר מיט רבי יהושע האט געהאט אין אונזערע משנה דף מ"ו עמוד א'. לאמיר דא דערמאנען אביסל וואס עס האט זיך דא געהאנדלט. האבן מיר געהאט אין די משנה, כיצד מפרישין חלה בטומאה ביום טוב. א מענטש א ישראל איז געגאנגען, האט געהאט דא א טייג און וויל זיך מאכן עפעס א זאך אויף יום טוב אויף פסח, וואס די פראבלעם איז ער דארף מפריש זיין חלה און די חלה דארף ער געבן צום כהן, אזוי ווי עס דא לגבי ירקות לגבי פירות דארף מען געבן תרומה צום כהן, דארף מען אפנעמען חלה וואס געבן צום כהן. איז די פראבלעם איז זיין טייג איז געווארן טמא, און ממילא שטייט יעצט מיט א טמא'נע טייג וואס ער דארף מפריש זיין חלה, יעצט חלה מוז דאך ווערן געגעסן בטהרה. איז יעצט קומט אזוי, גייט די ישראל מפריש זיין חלה, און ער גייט גיין צום כהן זאגן דא האסטו דיין חלה, זאגט אים דער כהן וואס זאל איך טון דערמיט, קוק הער, אין אפאר מינוט גייט עס ווערן חמצ'דיג, ממילא איך וויל נישט האבן קיין חמץ ביי מיר אינדערהיים, גיין סתם אזוי פארברענען, מען טאר נישט פארברענען סתם אזוי קדשים אויף יום טוב, סתם אזוי גיין באקן און מאכן א ברויט דערפון קען איך אויך נישט, ווייל די איינציגסטע זאך וואס איך מעג באקן איז צורך אוכל נפש, אז איך טאר עס נישט עסן הייסט עס נישט קיין צורך אוכל נפש, און ממילא לכאו' בין איך דא שטעקן מיט א טייג וואס איך דארף אראפנעמען חלה, קיינער וויל נישט האבן די חלה, און איך קען נישט, זאל איך יא מפריש זיין חלה אדער זאל איך נישט מפריש זיין חלה? אויף דעם האבן מיר געהאט א מחלוקת אין די משנה וואס זאל מען טון. רבי אליעזר האט געזאגט, איך האב א געדאנק פאר דיך, מאך אזוי, רבי אליעזר זאגט, נעם דעם טייג, נעם נעם נישט אראפ קיין חלה דערפון, נאר מאך וואס דו ווילסט דיך באקן דערמיט, לייג עס אריין אין אויוון, לאמיר זאגן ווילסטו מאכן דיינע קליינע ברויטעלעך דערמיט, קליינע מצות דערמיט, וואס דו ווילסט נאר מאכן, לייג עס אריין אין אויוון, און נאכדעם, נאכדעם ס'איז אלעס געווארן געבאקן, עסטו צוזאמנעמען די גאנצע זאך, און עסטו מפריש זיין חלה, ממילא יעצט האסטו מפריש געווען חלה טאקע, ס'איז טאקע טמא, ס'איז טאקע נישט א זאך וואס דו קענסט נוצן, נאר וואס לייג עס אוועק, און נאך יום טוב וועסטו עס קענען נוצן, די כהן וועט עס קענען פארברענען, ער וועט קענען הנאה האבן דערפון, די מינוט ס'איז געווארן געבאקן, איז ממילא יעצט נישט דא קיין פראבלעם פון חמץ ווייל ס'איז געווארן געבאקן, טמא איז עס טאקע, און יעצט טאקע אויף יום טוב קען איך עס נישט פארברענען, אבער כאטש נאך יום טוב קען איך הנאה האבן דערפון. דאס איז געווען שיטת רבי אליעזר. רבי יהושע האט געזאגט ניין. רבי יהושע האט געזאגט, איך זע נישט וואס די פראבלעם איז. גיי צו דעם טייג, זיי מפריש חלה, לייג עס אוועק ביי דיך ערגעץ, איי עס וועט ווערן חמץ? דאס איז נישט קיין חמץ וואס איז א פראבלעם. די תורה זאגט מיר דו טארסט נישט האבן חמץ, אבער וועלכע חמץ טאר איך נישט האבן? שלך אי אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה. היות דאס באלאנגט דאך צו גבוה, אויב אזוי די פאקט אז דו האסט ביי דיך אינדערהיים א שטיקל חמץ, א טייג וואס גייט ווערן חמץ און איז טאקע חמץ נאך אפאר מינוט, דאס איז נישט דיין פראבלעם, שלך אי אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה. ממילא וויל די גמרא זען, וואס איז די מחלוקת דא, כ'האב די מחלוקת צווישן רבי אליעזר מיט רבי ירמי', מיט רבי יאשיה, וואס איז וואס איז די מקור פון זייער מחלוקת? איז וויל די גמרא זאגן, לכאורה די מקור פון זייער מחלוקת איז, זאג איך דעם געדאנק פון הואיל, אדער ניין זאג איך נישט פון די געדאנק פון הואיל. איז לאמיר דאס זען אינעווייניג. איז אמר רמי בר חמא, זאגט רמי בר חמא, הא דרב חסדא ורבה, די מחלוקת צווישן רב חסדא מיט רבה, זאג איך יא הואיל אדער זאג איך נישט הואיל, זאגט ער דאס איז מחלוקת דרבי אליעזר ורבי יהושע היא. פארוואס דרבי אליעזר סבר אמרינן הואיל, רבי אליעזר זאגט, איך זאג דעם געדאנק פון הואיל, דאס הייסט, רבי אליעזר זאגט, נעם דעם גאנצן טייג, לייג עס אריין אין פייער, און נאכדעם וועסטו מפריש זיין חלה. יעצט וואס בעצם די פראבלעם? די פראבלעם איז דא, אז איך האב למעשה, לאמיר זאגן איך האב געמאכט דא צען בילקעלעך וואס זענען כשר לפסח. יעצט איין בילקעלע פון דעם דארף איך מפריש זיין און געבן צום כהן. קומט דאך אויס בעצם, אז איך האב גענומען דא איינע פון די בילקעלעך, וואס זיי גייען זיכער גיין צום כהן וואס די כהן קען עס נישט עסן, פשט האב איך געבאקן א זאך אויף יום טוב, וואס איז לא לצורך אוכל נפש פון יום טוב, לכאו' בין איך דאך עובר. און ממילא וויאזוי קען רבי אליעזר זאגן דו מעגסט באקן דעם גאנצן טייג אויב ער ווייסט זייער קלאר אז איינס פון די צען גייט גיין צום כהן וואס די כהן קען עס נישט עסן פשט ס'גייט זיכער נישט זיין צורך אוכל נפש. נאר וואס רבי אליעזר געהאלטן ווייל הואיל איך קען בעצם נעמען פון די אלע צען שטיקלעך קען איך אראפברעכן א משהו און צוזאמלייגן דאס און שפעטער דאס געבן פארן כהן קומט דאך אויס אז יעדע ברויט פאר זיך מעג איך גיין באקן, און ממילא זאגט רבי אליעזר, הואיל וויבאלד איך קען זאגן אז איך האב א וועג וואס איך קען מפריש זיין חלה נאכדעם נאכן באקן, און מען מעג עס אויף אזא סארט וועג באקן, אויב אזוי קענסטו נעמען דיין גאנצע טייג, לייג עס אריין אין אויוון, און שפעטער עס נעם איין חלה, עס עס געבן צום כהן, און ער וועט מסדר זיין, ער וועט זיך נוצן מיט דעם וויאזוי ער וויל. פארוואס? ווייל איך נוץ דעם געדאנק פון הואיל. ורבי יהושע סבר, רבי יהושע סבר, ער האלט, ניין, לא אמרינן הואיל, מען זאגט נישט קיין הואיל, איך קען נישט זאגן אזא סארט געדאנק, וויבאלד ווען ער קען דאך אראפנעמען א קליינע משהו פון יעדעם שטיקל און זיי אזוי צוזאמלייגן חלה פון די גאנצע זאך, אויב אזוי האב איך א וועג וואס איך קען מיך אן עצה געבן. זאגט רבי יהושע דאס איז נישט די נארמאלע וועג וואס מען געבט חלה, נארמאלע וועג וואס מען געבט חלה איז מען נעמט איינס און דאס געב איך פאר'ן כהן, און ממילא צו נוצן אזא סארט הואיל דאס קען איך נישט טון. און ממילא וויל די גמרא זאגן, לכאורה דאס איז די זעלבע מחלוקת ווי רבה מיט רב חסדא האבן געהאט, זעה איך פון דא רבי אליעזר געהאלטן מען זאגט יא הואיל, אזוי ווי רבה האט געזאגט, און רבי יהושע זאגט ניין מען זאגט נישט הואיל אזוי ווי רב חסדא האט געזאגט. אמר רב פפא, זאגט רב פפא ניין, ודילמא, איך וויל דיך עפעס, איך וויל דיך עפעס קלערן, לאמיר זאגן אזוי, ודילמא עד כאן לא קאמר רבי אליעזר התם, ס'קען זיין דארטן ביי חלה, דווקא דארטן האט ער געזאגט דעם געדאנק פון הואיל, פארוואס? דאמרינן הואיל דארט זאג איך הואיל, אלא דבעידנא דקא עיילי לתנורא, כל חדא וחדא חזי ליה לדידיה, ווייל בעצם, בשעת ווען איך לייג עס אריין אין אויוון, יעדע ברויט פאר זיך אליינס, קען איך זיך אן עצה געבן דערמיט, איך קען זאגן דאס איז דאס איז בסדר, די לעבן דעם איז די חלה, ווען איך קום צו די לעבן דעם, ניין די אנדערע לעבן דעם איז דעם איז חלה, און ממילא, ס'איז דא א וועג בעצם מיט הערמה קען איך ארומשפילן און זאגן יעדע ברויט פאר זיך אליינס איז בסדר. און ממילא זאגט ער אויב אזוי קען איך זאגן הואיל אויכעט, הואיל וויבאלד כ'קען אפברעכן דעם לעצטן שטיקל, און אזוי צוזאמברענגען חלה פון אלעס צוזאמען, און ממילא ס'איז דא ממילא שטיקל וועג וואס איך קען זיך אן עצה געבן, אז ס'איז ממילא דא א שטיקל וועג, אקעי ווייסט וואס אין אזא פאל וועל איך זאגן הואיל. אבל הכא, אבער ווען ס'קומט צו קאכן, צו זאגן הואיל ווייל דו וועסט האבן געסט, דלאורחין הוא דחזי ל. אבל הכא דלאורחין הוא דחזי, אבער לדידיה לא חזי, אבער דא לגבי יום טוב וואס ער איז געגאנגען קאכן א זאך וואס די גאנצע קאכן איז דאך נישט גוט פאר אים ווייל ער וויל שוין נישט עסן ער איז שוין זאט ער האט ער וויל נישט אנקוקן דעם עסן נאר וואס דו ווילסט זאגן הואיל אפשר ווען עלן געסט קומען אויב אזוי וועל איך זיי געבן פשט האב איך געקאכט פאר היינט אימא הכי נמי דלא אמרינן הואיל קען זיין אז רבי אליעזר איז מסכים אויף אזא סארט פאל אז ער זאגט נישט הואיל, און ממילא וויל ער זאגן רב פפא, אפילו דאס זעהט אויס ווי רבי אליעזר האלט פון דעם געדאנק פון הואיל, קען זיין דאס איז דווקא דא, ווייל דא איז די גאנצע הואיל איז שוין א שוואכערע מדריגה ווייל באמת איך קען זיך אן עצה געבן אן דעם הואיל אויכעט, און ממילא אז איך קען זאגן הואיל, ווייסט וואס, איך וועל זאגן הואיל. אבער צו זאגן הואיל ווייל איך וועל אפשר האבן געסט, וועל איך זיי געבן דאס און ממילא קען איך זיך פארלאזן אויף דעם, אויף אזוי ווייט זאגט רבי אליעזר נישט ווי רבה אז איך קען זאגן דעם געדאנק פון הואיל. אמר רב אשי בריה דרב אידי, זאגט רב אשי בריה דרב אידי די זעלבע געדאנק פשוט פארקערט, זאגט ער אזוי, ודילמא לא, עד כאן לא קאמר רבי יהושע התם, ס'קען זיין דארטן האט רבי יהושע געזאגט לגבי די חלה, דלא אמרינן הואיל אז איך קען נישט זאגן הואיל, אלא דאיכא חדא דלא חזי לא לדידיה ולא לאורחין, ס'איז דאך זיכער דא איין ברויט דא וואס קיינער קען נישט עסן, גיין אפברעכן פון יעדע שטיקל דאס איז נישט קיין נארמאלע זאך, קיינער טוט נישט אזוי, נאר וואס ווילסטו זאגן אז איינע פון די ברויט איז דאך אוודאי חלה אויב אזוי, און ממילא גיין זאגן לכתחילה אז איך ווייס זייער קלאר און גראב אז איינע פון די בילקעלעך דא גייט זיכער זיין חלה, און אויב אזוי גיי איך באקן א זאך וואס שלא לצורך יום טוב, שלא לצורך אוכל נפש, איך זאל מעגן טון אזא זאך, דאס קען נישט זיין. און ממילא וועגן דעם זאגט רבי יהושע, איך האלט נישט פון דעם געדאנק פון הואיל, אבער דאס איז דווקא דא לגבי דעם ברויט, וואס דא ווייס איך קלאר ביי זיך אז איינע פון זיי גייט קיינער נישט עסן. אבל הכא, אבער דא לגבי בישול אויף יום טוב, דחזי מיהת לאורחין, וואס למעשה אויב אורחין עלן קומען, וואס איז זייער ראוי פאר זיי צו עסן, ס'נישטא קיין שום פראבלעם מיט דעם אליינס, באמת אז איך האב געסט קענען זיי עס עסן. אימא הכי נמי אמרינן הואיל, קען זיין אז רבי יהושע וועט מסכים זיין אז דו קענסט זאגן דעם געדאנק פון הואיל. און ממילא וויל די גמרא זאגן, דו ווילסט מיר זאגן אז ס'דא א צד צו זאגן די מחלוקת צווישן רבי אליעזר מיט רבי יהושע איז תולה אויף הואיל צו נישט, זאגט עס נישט דווקא געדינגען. קען זיין טאקע דא איז רבי אליעזר מסכים מ'זאגט הואיל, אבער נארמאל זאגט ער ניין מ'זאגט נישט הואיל. און פארקערט איך קען זאגן דא זאגט רבי יהושע מ'זאגט נישט הואיל, אבער נארמאל זאגט ער יא הואיל. און ממילא צו זאגן אז די מחלוקת אמוראים צווישן רבה מיט רב חסדא איז באמת די מחלוקת צווישן רבי אליעזר מיט רבי יהושע, דאס קען איך נישט זאגן. איז זאגט די גמרא אמרוה קמיה דרבי ירמיה, האט מען פארגעזאגט דאס פאר רבי ירמיה, און מ'האט געזען וואס ורבי זירא, מ'האט פארגעזאגט די מימרא צו זאגן, לכאורה, די מחלוקת צווישן רבי אליעזר מיט רבי יהושע איז תולה צו איך זאג יא הואיל צו נישט. איז רבי ירמיה קיבלה, רבי ירמיה האט אנגענומען דאס און געזאגט ווייסט וואס, ס'איז זייער גוטע פשט, רבי אליעזר האלט טאקע מ'זאגט יא הואיל, און רבי יהושע האלט נישט פון הואיל. אבער רבי זירא לא קיבלה, רבי זירא האט נישט אנגענומען דאס, און ער האט געזאגט ניין, דאס קען נישט זיין, דאס איז די טעם די מחלוקת דא צווישן רבי אליעזר מיט רבי יהושע. אמר ליה רבי ירמי' לרבי זירא, פרעגט רבי ירמי' וואס ער זאגט אוודאי ס'איז א גוטע לימוד, פרעגט ער צו רבי זירא, רבי זירא דו ווילסט נישט אננעמען די לימוד, פרעג איך דיר אזוי, מילתא דקשיא לן, ס'איז געווען א זאך, דאס וואס די מחלוקת איז דא צווישן רבי אליעזר מיט רבי יהושע, איז א זאך וואס איז אונז שווער, ואתיא כמה שני אונז האבן זיך שוין געמוטשעט מיט דעם אפאר יאר. במאי פליגי רבי אליעזר ורבי יהושע אויף וואס איז די מחלוקת צווישן רבי אליעזר מיט רבי יהושע? איז השתא אמרוה משמיה דגברא רבה, דא האסטו א גברא רבה האסטו רמי בר חמא וואס קומט אונז מסביר זיין וואס פשט איז, ולא נקבלה? און איך זאל עס נישט אננעמען? מהיכי תיתי? פארוואס דו רבי זירא וועסט נישט אננעמען דעם פשט אז איך האב רמי בר חמא וואס ער איז מיר מסביר דעם פשט, אויב אזוי מהיכי תיתי זאל איך עס נישט אננעמען? אמר ליה, זאגט ער אים, היכי אקבלה, איך פארשטיי זייער גוט דיין פראבלעם, אבער ווי אזוי ווילסטו איך זאל אננעמען דאס און מסביר זיין די מחלוקת צווישן רבי אליעזר מיט רבי יהושע איז, צו זאג איך יא הועיל, צו ניין זאג איך נישט הועיל. פארוואס זאגט ער אזוי? אמר ליה רבי יהושע, אונז האבן א ברייתא וואס רבי, דתנינא אונז האבן א ברייתא וואס די ברייתא זאגט אזוי, אמר ליה רבי יהושע, רבי יהושע האט געזאגט צו רבי אליעזר, לדבריך, לפי דיך רבי אליעזר, הרי טעמא, הרי הוא עובר משום לא תעשה כל מלאכה. רבי אליעזר פרעגט אויף רבי יהושע און ער זאגט אים אזוי, דו האלטסט דאך אז מען קען נעמען פון דעם חלה, פון דעם טייג וואס איז טמא קען איך אראפנעמען א שטיקל חלה און איך לייג עס אוועק אויף מיין זייט, איי עס וועט ווערן חמץ, גייט מיר נישט אן, שלך אי אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה. פרעג איך דיך אבער, לכאורה, פרעגט רבי יהושע צו רבי אליעזר, פרעגט אים אזוי, דו רבי אליעזר זאגסט אז וואס? אז מען זאל גיין באקן און נאכדעם זאל מען געבן זאל מען געבן דארטן חלה. פרעג איך דיך, הרי הוא עובר משום לא תעשה כל מלאכה, איך רבי יהושע האלט, זיי נישט, נעם נישט אראפ קיין חלה נאר לייג עס אויפן זייט, און גיי שפעטער, איי עס וועט ווערן חמץ, שטערט מיר נישט, ממילא זייער גוט, האב בין איך נישט עובר אויף לא תעשה כל מלאכה, איך גיי גארנישט באקן דא אויף יום טוב א זאך וואס איז נישט צורך אוכל נפש. נאר פרעגט רבי יהושע לפי דיך רבי אליעזר, וואס דו זאגסט מיר, דו קענסט גיין באקן, נעם דעם גאנצן טייג לייג עס אריין אין פייער, און נאכדעם וועסטו געבן חלה דערפון, לכאורה דו ווייסט דאך זייער קלאר אז א חלק פון דעם איז נישט א זאך וואס מען קען עסן, אויב אזוי וויאזוי קענסטו זאגן אז מען מעג גיין באקן אזא זאך אויף יום טוב, הרי הוא עובר משום לא תעשה כל מלאכה. אזוי פרעגט רבי יהושע צו רבי אליעזר. ושתיק ליה, אין די ברייתא דארטן זעט מען נישט אז רבי אליעזר האט צוריק געענטפערט. און ממילא זאגט רבי זירא צו רבי ירמיה, ואי איתא, אויב ס'איז אמת צו זאגן אז רבי אליעזר זאגט פארוואס מעג איך עס פארברענען ווייל איך האלט פון דעם געדאנק פון הועיל, אויב אזוי לימא ליה, זאל רבי אליעזר זאגן צו רבי יהושע, טעמא דידי זאלסט וויסן פארוואס האלט איך דו מעגסט נעמען דעם טייג עס אריינלייגן אין פייער און נאכדעם געבן חלה, איי דו מאכסט דו באקסט דאך א זאך וואס לכאורה ס'איז זיכער אז מ'וועט נישט קענען עסן, משום הועיל, קען ער דאך זאגן ווייל איך האלט פון הועיל. און ממילא די פאקט וואס רבי אליעזר האט זיך נישט פארענטפערט צו רבי יהושע און זאגן, רבי יהושע דו ווייסט פארוואס איך האלט אזוי, ווייל איך האלט פון הועיל, איז דאך א ראיה אז רבי אליעזר האט נישט געהאלטן פון הועיל, ווייל טאמער נישט וואלט ער דאך געדארפט גיין ענטפערן צו רבי יהושע אזוי. און ממילא זאגט רבי זירא צו רבי ירמי', ווי אזוי ווילסטו איך זאל אננעמען דעם תירוץ און זאגן אז רבי אליעזר האט געהאלטן דעם געדאנק פון הועיל, אויב רבי אליעזר איז געווארן געפרעגט א קשיא און ער ענטפערט עס נישט אליינס, און ער פשוט שתיק ער בלייבט שטיל. אמר ליה, זאגט אים רבי ירמי' צוריק איין מינוט, ולטעמיך, דו רבי זירא זאגסט אז וואס? אז דא די די שאלה דא איז נישט געווען א שאלה פון הועיל. פרעג איך דיך, הא דתנינא בברייתא, אונז האבן געהאט א ברייתא, וואס שטייט אין די ברייתא? פארקערט, אמר לו רבי אליעזר, רבי אליעזר האט געזאגט צו רבי יהושע, לדבריך, דו רבי יהושע, הרי הוא עובר משום בל יראה בל ימצא, וויאזוי קענסטו זאגן רבי יהושע, נעם פון דעם טייג א שטיקל חלה, לייג עס אויפן זייט, איי עס וועט ווערן חמץ? לכאורה, פרעגט רבי פרעגט רבי אליעזר רבי יהושע, איין מינוט, הרי הוא עובר משום בל יראה בל ימצא, וויאזוי קען איך אראפנעמען א שטיקל חלה פון דא, לייגן אויפן זייט, ווען דו ווייסט זייער קלאר ס'גייט ווערן חמץ, דו גייסט דאך עובר זיין בל יראה בל ימצא, אזוי פרעגט רבי אליעזר צו רבי יהושע. ושתיק ליה. רבי יהושע ענטפערט גארנישט. רבי אליעזר פרעגט אים א גוטע קשיא, און רבי יהושע ענטפערט אים גארנישט. פארוואס? לכאורה הכא נמי דלא אהדר ליה, דא האט ער מיך אויך נישט געענטפערט. נאר וואס, הא קא מהדר ליה במתניתין. פארוואס בלייבט ער שטיל? ווייל די תירוץ איז שוין פשוט. די תירוץ איז ווייל ער האט געזאגט אין די משנה, ווייל דאס איז נישט די חמץ פון וואס מען רעדט, ווייל אויף דעם איז דאך געזאגט געווארן שלך אי אתה רואה אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה. און ממילא רבי יהושע זעהט נישט קיין סיבה פארוואס זאל מען זיך נאכאמאל פארענטפערן פאר רבי אליעזר. און ממילא רבי אליעזר פרעגט אים א קשיא און ער בלייבט שטיל. פארוואס? ווייל ער ווייסט זייער גוט אז איך האב שוין מסביר געווען, איך האב דאס שוין געשריבען אין די משנה, און די משנה האט שוין מסביר געווען זאגן אז וואס? אז דאס איז נישט דיין חמץ, ממילא אז ס'נישט דיינס נאר ס'באלאנגט צו הקדש איז דאס נישט קיין פראבלעם, און ממילא בלייבט רבי יהושע שטיל. און ממילא זייער גוט. דתנן, אזוי ווי מ'האט געלערנט אין די משנה, לא זה חמץ שמוזהרין עליו משום בל יראה בל ימצא, ממילא איז ער געבליבן שטיל. אלא שתיק ליה בברייתא, רבי יהושע איז געבליבן שטיל אין די ברייתא, אבער מהדר ליה במתניתין, ווייל ער ווייסט אז די תירוץ ליגט שוין אין די משנה. און ממילא זעסטו די פאקט אז איינער בלייבט שטיל, דאס איז נישט די סיבה ווייל ער האט נישט געהאלטן אזוי. און ממילא וויל איך דיר זאגן, הכי נמי דא ביי רבי אליעזר די זעלבע זאך. אימא שתיק ליה במתניתין. ווען רבי יהושע האט געפרעגט צו רבי אליעזר, רבי אליעזר ווי אזוי קען איך טון אזא זאך, לכאורה גייסט דאך באקן א זאך וואס דו ווייסט קלאר מען קען עס נישט עסן, איז ער געבליבן שטיל, נישט ווייל ער האלט נישט פון הואיל, נאר וואס והדר ליה במכילתא אחריתי ווייל ער האט געהאלטן די תירוץ איז ערגעץ אנדערש, ווייל די תירוץ ווייסט מען שוין אז מען קען זיך פארלאזן אויף הואיל. און ממילא טענה'ט רבי ירמי' צו רבי זירא, דו רבי זירא וועסט נישט אננעמען דעם תירוץ, ווייל דו זעסט ער איז געבליבן שטיל, ביי דיך פונקט אזוי, רבי יהושע איז אויך געבליבן שטיל, און ביי רבי יהושע ביסט דאך מודה אז איך ווייס פארוואס רבי יהושע איז געבליבן שטיל, ווייל עס דא ער האט זיך פארלאזט אויפן משנה. און ממילא קען מען זאגן די זעלבע זאך דא אויכעט, רבי אליעזר איז געבליבן שטיל נישט ווייל ער האט זיך געהאלטן כנגד הואיל, און באמת אוודאי האלט ער יא פון הואיל, אז ער האלט פון הואיל, איי פארוואס האסטו גארנישט געזאגט ווען רבי יהושע האט דיך געפרעגט? תירוץ איז, דו פרעגסט מיר דא און די תירוץ איז ערגעץ אנדערש, ממילא מוז איך נישט גיין אויסשמועסן דעם תירוץ, און ממילא די פאקט אז ער איז געבליבן שטיל מיינט נישט אז ער האט נישט געהאלטן פון הואיל. און ממילא זאגט די גמרא, קען איך ווייטער זאגן אז די מחלוקת צווישן רבי אליעזר מיט רבי יהושע איז צו זאג איך דעם געדאנק פון הואיל, ממילא קען איך זאגן רבי אליעזר געהאלטן מ'זאגט דעם געדאנק פון הואיל, און ממילא יעצט וואס איך זאג שוין אז מ'האלט פאר דעם סטעידזש קען איך זאגן אויף צוריק אויכעט אז קען זיין אז רבי אליעזר געהאלטן אז ער געהאלטן די חלק וואס דו האסט טובת הנאה וואס דו מעגסט האבן עפעס א טובת הנאה פון די שטיקל חלה קען זיין אז ער האט געהאלטן אז ס'איז ממון פשט איז אז די ישראל איז אינוועסטעט אין דעם שטיקל חלה אז ער איז אינוועסטעט אין דעם שטיקל חלה אז ס'וועט ווערן חמץ יעצט אז איך וועל טון די זעלבע זאך ווי רבי יהושע זאגט אויב זאל איך עובר זיין ווייל יעצט איז עס יא שוין שלך, ווייל טובת הנאה ממון. מה שאין כן רבי יהושע, קען איך זאגן ער האט געהאלטן ניין, לא אמרינן הואיל, און ממילא אויב אזוי זאגט ער אז וואס קענסט עס אוועק לייגן, איי וואס מיט טובת הנאה, ער האט דאך למעשה ער איז אינוועסטעט אין דעם, תירוץ איז ניין, טובת הנאה איז נישט קיין געלט, ממילא טובת הנאה הייסט גארנישט, אז טובת הנאה איז גארנישט, אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט פארוואס רבי יהושע זאגט, נעם א שטיקל חלה, לייג עס אויפן זייט, איי חמץ, חמץ גייט מיר נישט אן, שלך אי אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה. תניא רבי אומר, יעצט די גמרא ענדיגט צו, רבי זאגט, הלכה כרבי אליעזר, למעשה אז איך האב א טייג, וואס זאל איך טון דערמיט? קען איך געבן חלה דערפון? קען איך נישט געבן חלה דערפון? איז רבי אומר, הלכה כרבי אליעזר, די הלכה איז אזוי ווי רבי אליעזר, זאלסטו נעמען דעם טייג, גיי מאכן דיינע ברויטעלעך, דיין כשר לפסח ברויט, עס איז אריינלייגן אין אויוון, נאכדעם דו האסט ארויסגענומען פון אויוון, יעצט זאלסטו געבן חלה דערפון. ורבי יצחק אמר, רבי יצחק זאגט, הלכה כבן בתירא, אזוי ווי מען געדענקט, געווען א דריטע שיטה אין די משנה, וואס ער זאגט נעם דעם טייג, לייג עס אריין אין צונן, און ממילא עס אריינלייגן אין צונן וועט עס נישט ווערן חמצ'דיג און מיט דעם קענסטו ווארטן. און ממילא זאגט די גמרא האב איך דא א מחלוקת למעשה וואס איז די הלכה, אדער פסק'ן איך אזוי ווי רבי זאגט, כרבי אליעזר, אדער ווי רבי יצחק זאגט אז הלכה כבן בתירא.